Khou mei kapou Hungkai Biakthai na kumna, zianmei tuang kai pat na kumna tiilouna bammei tuang the. Kumna dak ting dai kumna nai he. Gay the kumna. Mathangc khou rui na, ding na bam kumna ding bam tu tho. Kumna mathangc khou rui na, aniu Kailong tuang village court, Pai Biakthai rui na kumna tiilou nimei ta kumna guang tiilou tho. Hei wana bam dap chuina dap lou khou. Hei wana bam dap chuina dap lou. Kumna, ntaw tu rui na, kam liangmei swna, aniu Khoupum tuang, Khoupum khatni Nungba Forest Department, mi nunc guay Biakthai na kakhang tiilou nimei tini kumna guang tiilou tho. Gay the, mi tei kumna luai ra kani tei ntaw hei khap liangmei swna kumna, aniu Sukhong Swmei Sir Niporian kamei kumna lelamei si, lelamei si mata khat kumna tha dinglou o. Kumlou na tuang local church na tiilou nimei tuang kaipat kumna mata khatna si kumna guang laalou kha, zianna tha dinglou tho. Kumna gay the, kumna presentation kaganv tu kumna mi khou tu kumna luai roumei sw kani the, mi guay tu kumna thuanc khou the. Thuanc ku the, presentation ganv khou guayna receive swna swlou, tisina tiilou bammei, meic guayna khou rau tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kan di thu. Mi khou hei thow kamei, sakna bammei nunc tuang nai e ti ta, aniu hei ni kumna kaganv khat khou kumna guang tiilou dat nuh e, thow kamei. Taw kauloumei ganv khou guang tii nam ngam makmei tuang nai bam khwan e ti ta, aniu ni kumna tiilou dat nuh e twna kumna salou ni tuang the. Nai the, ntaw tu serial number 5 khou tei kumna ta kei sw di khou. Tei kumna lu akhat e kumna cham damei ganv la khou. Lu salou nimei Miss Gaysinmei Panmei, Sunday school teacher kamei tina kaganv tei laaloumei sw kan tho. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e, tingmei ganv gaymei ta lou kan ta. Na kaneimei khou rui na thuanc kumei tuang lat titna salou rey ni the. Chakhwang swmei, Sir Zingamlung kamei rui na Sunday school kaguayna khang, Sunday school khang nzianloumei khang ta thuanc ku the twmei tuang latna hei salou ni nai. Ravguangc rui na suaihiamlou kan di o. Guang nimei nang tuang career khou Ravguangc rui na duakloumei sw kan di o twmei salou ni pi tuang e. Ai swalou nimei tai lu swalou the. Lu bang bi zan rui na thagatchari. Hello, hello. Thank you the, Sunday School Miss. Kum sung sina saloumei ta. Rong kum suiam gayna laatowmei sw kan du tho. Kumna tau serial number 6 tei kumna takei dang sw di kho. Tau hei kaikhun ta ruina salou nimei leymei khou Daitianlung Rongmei Kapurau kamei tei kumna lalou puni mei khou tei mathangc khou guang salou dat khang Sachungampou Rongmei hei tini kumna chamdalou dat khang tau kaganv guang la danmei Kapurau Daitianlung Rongmei kaganv tei kumna laloumei sw kan the. Aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou ruina gang bam gaymei maansei kaguayna thiammei ta kumna thuanc ku the. Ai ta phang lani sa gay lak khe. Thei khou hei, lu gaymei, latsa gaymei, azu sa khang chamdana ni bam the. Kani tat bammei zaeng khou ruina, ai gayna ni sa lak khe, sw khang la thei twmei thei kumna, ai liam sa ni bam the. Na kaikhun tuang pari hei sa thay mak ge. Kummei tiki, meic mak pui zaeng khou ruina, salou khang the, sa zaeng khou tau tau di kumna sa kai la puni the. Meic guayna, saduloumei, sanduloumei nai bam puni. Ai liangmei khou, Ravguangc hei kuakloumei sw, kaneimei khou ruina gang bam gaymei guay kuakloumei sw twmei ta kumna, kahow ta khou rui kumna salou le ni de. Na, pou luan thu gayna, ai sa khe. Na, apu ta kuakloumei, apou Phungnamnang tuang, na puan lang khou ta katina kahow khang the, twmei ta kumna salou ni e. Hei kumna ai sa tangc lak khe, sam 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 na, sa kai na the. Na, pou Phungnamnang le na kuakloumei hei, pou ganv tuang e, lu akhat, lu akhat le thu, meic paek pat mak khou ruina, mak kan the tw sa e. Na apu nunc zanc ni kumna salou ni e. Leiliangmei khou, Leiliangmei khou apu gay taw rei, kaneimei khou ruina mathumei zin, kathumhmei khou ruina kaikhangapou, padeihmei khou ruina Guang Charung. Pangumei khou rui na kaluan thu mei lang the. Na apu the, kaluan thui the, kalau riangmei. Kaluan thui rui na pualoumei, lu ganv pangu, pou ganv nai. Pou rui na asai bungc swmei, meic guayna rui thay the, la bai ta kamei asai bungc nunc sa pam na kumna salou ni the, asai bungc ding kau rung. Kaneimei khou ra ai the, kazanc lui dai tialung tuang kau e. Mei rui ki kiaumei zaeng khou tu kumna tat su bam ni the, kamei tei ni kumna salou ni pi tuang the. Na, thau rey khou thu, apu swna nunc pang hei, apu galau riangmei hei, lei khou, how hu khou dungc bammei ni nganv thay nunc thay khang e. School ku khang, thau rey khou thu, kairek the. Sana suatna ni san the. Lairik laisu thay mak the ke twmei zaeng khou kairek the hei. Riangluang twna ni kawmei ta, aniu rui Tamenglong twna kawmei. Riangluang thu hei school ku khang the twna. Kairek the hei. Sa thi tu e, kummei ganv khou. Apu karuat thui hei galauna bam the, kakai swna nunc pang khou, ganv pangu lungc lou tei. Kumna apu mathumei zilina, Tamenglong thu hei duang pu the, sapna dangna sa kai kani the. Kumna, tanna kakai swna nai, tat la tu admission swlou tu, ta school tuang zam ta luan guay tei. Luailouna, kapung thu zin hei. Kai kai de thi tu e. Kai kai dana tan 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 luaina, kakai swna ganv padeih tei tan nunc the, kakai na swmei karuan thui kamei high school kuna bam the. Kumna, apu rui na school kuloumei hei class 4 phau kulou tu e. Meic ganv khou kamei hei kai guang na the, guang dana, nowkaw na rana lung the. Nowkaw na rana lungmei ganv khou. Apu hei alau tu khou thu, kamei hei tabui sa khou thu, alau twmei thu guang gang chak makmei ni azuh na bia the kakai swna nunc pang ta. Na school ku ta nganvna gang da ki, nowkaw the. Nowkaw hei ganv khou hei, asai pi swmei, asai bungc kamei, ganv nai hei, mak kan the. Meic tang dat pakai nunc ni, asai bungc ki hei, pualou the, pualoupui ganv khou hei, kamei underground tat the, kaganv kase apu hei. Tabui twn khou le chu, kaikhunc tuang nungaimei na ni, kailoumei ta nungai twmei ni thay the, ai thu, meic ganv khou alau swna lam thaymei bam zaeng khou rui na, kalam tu ai thay thanna thay the. Na underground hei mata kata the, tatmei tang hei, underground tat laki, asai bungc hei lam thay makna bam the. Asai bungc ta pualou dana apu hei kai gang da bei ganv khou, kana rui na asai bungc kau na kapu ta apou na kau the tu. Kumna apou kangai pou kai khou, mata khat kai khanna bam za the. Na apu nunc swmei ni sina tu tuang mak ge. Kummei tiki, lungcsi tabui zaeng khou rui na, kakai swna nunc guay hei, meic khang, meic khang, meic khang kalamna lungc lu khou thu, apou kai khou, kaizau khou, lungcna apou kangai khou rui ni, asai bungc le akai, kaikhunc ni san the, na tiangkamna kaganv kase hei lungclou the. Meic tang da kai khou hei, asai bungc hei, school ku the. School kuna bammei ganv khou hei, apu hei underground tan nga la tu kailuang gang dat pi ganv khou, Wangpung Teikai tuang secretary swna bam du khou thu, taanv dui hei, taanv khang nai bam, kamei rui tu school ku khang ni dulou the, dui ki, school hei mapung khang kum khe. Apu hei kaikhunc taanv taanv mana, kailuangmei tuang latlu dimna tat bammei ganv khou rui na, hei tu nang kai na nunc khang damu manna bam ni ke, ngang u re nang school ku taanv tho, twna, pou taw bumei nunc guay rui sa tu ta asai bungc hei school thei ading kam kulou mak khe. Kumna, kamei hei apu taanv taanv the, taanvna, lungcna, kakai puna na hei, kalamna bammei lungc khou, asai bungc hei ganv thana now kaw the. Now kawmei hei, Gangmei lu, apou, Gaythuipou nai ta the. Kazat lina, Thusinlou twna kaw e, asai bungc na kaw reymei ha. Kumna asai bungc na kaw reymei, puanloumei hei, lu gaymei khat, pou gaymei khat, puanlou the. Meic tang da khou apui lau hei, pantina tat ka the. Meic tang da khou e, asai bungc hei, ganv kumna kamei bam na the. Bam na bi ganv khou, Apu re, apui re, asei kaikhun diangmei lang e twna pari ra the tu e. Pari ra bam ganv khou, now na tammei twmei hei mpeyna khang kung e. Kumna na thu changammei cho twna, kaikhunmei guay re pari rana asei bam khang now ranv parou e tu e. Aniu thu meic gay khou lam thay mak khe. Na now ranv parouna, now ranv zauc, kimei ta tuang, hanmei tuang cho kapouc kai twna, taanv mak khe twna kapouc kanggay khou kai khou rui na kumna, mpeyna kumna sw khang sw the. Na ai sam samna sang the thei khou, sanimei swanimei padik nai bam zaeng khou rui na, na, mei mat tang da khou hei, now ranv parou tana bam da bi tang khou hei, asei bam hei, apui rau swmei kazanc sa pam mani ni sang the, kazanc nai rou kamei hei kau the. Kau dana, bammei lung khou hei, apui rau kazanc nai rou hei deng lu the, karau ni sa kai kan the, mei katana karuai pi ra the. Mei mathangc da khou hei, apui rau rui asei bam hei pualoumei, lu ganv thumh, pou ganv padeih the. Ai rui na puanmei hei pou ganv thumh, lu ganv thumh, ganv charuk e, ai rui puanmei. Na asei bam na puanmei rui na ganv sanei. Tumei ganv thumh, gaymei ganv padeih. He, ana swmei zing nung hei, galau riangmei lu khoumei the, kamei ha. Na ai ana khang swn thu ai lat gayna ni salou khou lou khe. Thei khou bam bammei nunc, katuang saengluan khou, khatni ningting, kasai bungc swmei nunc kapam nunc swmei na tingchuina dilou tho twmei tini kumna salou ni tuang the. Tow tow zizi ai gayna salak khe, tow tow zi sa kai kummei lungc khou tei, nuh gay makmei nai punimei guayna rui kulou tho, kaganv hei, sin numei zaeng khou rui na sa khou rui tu sa thay mak the, mpeyna sa khang ni kaganv nai thu nai e tiki ai gayna sa rui khe, namei guayna, kinglou bammei khou nuh simei nai puni, kulou tho, nuh gaymei nai puni, kakai kaikhunc zam kage naimei hei kum twna tu, sa bam ning e twmei salouna, luaimei suang the, meic guayna ta thuanc ku the. Thuanc ku the, kapu rau swmei, kaikhunc tuang luanli, laa suina laalou kan the. Tina laa namei khat na ne, kamei rui puanmei twn sa, anu gaymei nunc mei twn the. Gaymei rui sa tu puan mak ding the. Kapui swmei rui puanmei tarou di gaylan bang the. Pou tini kumna taw hei kumna galou the. Nei riangmei khou, lam kaguayna ta sinsw gay ka bammei, tingmuk nei bung gaymei tiiloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kana kaneimei khou swna ai, kanu tuang lu bammei, nu rui chakhwang swmei, DFO khatni nu rui chakhwang swmei, alam lu bam luang pastor, kanu guayna sei hei, kaganv gaymei kaina chakhwang dam bammei tini, saengthan lu pi tuang e. Kumna heina ram makmei, nu rui chakhwang swmei Khoupum tuang, Lakpu khatni nu Lakpu, kanei tini daina thuanc ku pi tuang e, saengthan lu pi tuang e. Vote of thanks swmei de tiki thu. Kumna heina ram makmei, sei hei, akai rui na swan bam sini, ana Zaengamlung tuang Thanksgiving Felicitation Program e English thu. Kumna anu la sa rui tu thuanc kumei dammei lan cham khang tiam khang the. Ai ni English sa siam khou rui the. Kumna mei dam khou rui na sei hei, alam Khoupum area khou, kanu rui dinc taw nuhmei, chakhwang sw nuhmei, pastor, deacon thay mak khe, kaikhwang za thu leader thay mak khe, kumna sa sa tuang leader thay mak khe, dinc tanglou twna sei hei, hei tuang program duan guay hei, thuina ta kei bammei tuang the, mei guay tini, ai rui na, vote of thanks bam sin thu, saengthan liu tuang the. Kumna, lat tu sa gay thu mak ge, sei hei, ai nei ra hei, karam khat khou tiki, ai tina, nungai suak changmei nai samei thu. Sei hei, asai bungc di kau rang hei, how gang duang bam ni thu, nei ramei hei makung pha sui tuang e. Mei ka thu, tak ka the, la tuang latzan ni the, mei khou tini, kakhan bam tini guang tang lan tuang mak khe. Kummei tiki sw tina, mei rung sut ma e, pui rana the, la ni la zai ka the, mei tei kakhang kage nai ting khang the. Kumna mei lam tei khou thu, meic guayna ri thay bam tuang the. Kumna sei, kana swmei khat na, meic kai ram chaeng tang mak sin thu, katinna sin thu, anu kaikhwang, kaikhunc khou sin thu, tina, kabam katinna sin ku bammei hei, anu hei, mei hei, gaeng sw pi tuang lam ge, kummei sw, meic guayna suaihiam ti katamlou dana, guang de namei azu khou, promotion mathang, mathang, mathang kung ni padik nai bam the. Mei chaeng luan khou hei, kamei rui taanv taanc suimeipu swna, khatni pum gay ze gaymeipu swna, mathang, mathang, kuna kabam daihmei ku du khang ni, meic guayna sei guang guang gaymei, apu sai swmei, luplian kaguayna rui na, huayney kulou da ro twna ai sa ni pi tuang e. Kumna heina ram makmei, sei, Hei tuang kailuangc khou, lam guayna khou sinswna, akai khang ruina taw hei, nunumei tuang program duan guay khang e, taw hei, meic guayna ruina sangkuam sui ruina, takai bam the, timik nei bung gaymei tii ra bam the. Kummei zaeng khou na sei khang swn thu, ai hei meic guayna tei thuanc ku bi rana mak ge tw thu abiak khat tina sarou nina sa ni pi tuang the. Kumna lat e gayna sa bam khou di thu, katun ni katun mak ni pang bat bat zing nu dai tiki thu, hei di sa bammei karam mak khe sei thu. Topic nana sa bammei tuang lat bam ni na mak khe. Sei meic guayna gangna thuanc ku chamlouna, meic guayna karum chamlouna mathangc ta kai danmei khang, hei ruan khang, dairan dairan bam tu khang meic guayna karum chamlou o, mei ni sarou ni pi tuang the. Hei na ramakmei, kakaina nunc swmei khatni, kaguayna khang ni, mathangc mathangc hei khang suang saekmei daihmei sa pat ngam khou ni, meic guayna nang tuang latsuai thukmei tei niw karummei ganv khou ningtowlouna pu o twna ai meic guayna khou sarouna hei rui luaimei sw the, meic guayna ta daina thuanc ku the. Thuanc ku e, pou swmei, sasuina saloumei khang ta, Ravguangc tuang suaihiam, latowmei sw kan tu tho. Taw ni kumna, mathangc e ta kei datmei sw tho. Serial number 7 tei kumna ta kei dang sw khou, program mei guayna sina bam the. Mei khou tei kapou bungc swmei, pou Namdai rey Daengmei, kamei tei kumna kaganv tei ngalaloumei sw tu tho. Pou bungc de. Thuanc ku e, gamang guay nunc. Khatni thei khou dungc guangmei. Thau, mei kanu tei thuanc kumei dam. Sei ai, kummei khou sei ri thau ding ma. Kumna se swlung di sa da ki kamei hu. Ai hou thau ding ni thu. Mei dui patna sa nuh zauhmei nang sa khou ta thau ding ma. Khang tuang thau ni nai. Sa thay mak sin kan khat kanei na sa rau kani. Gang lam gaymei hei zumei ha. Thuanc kumei ra sa kham ni. Lay khou pari, pi puang sama lungc patna samei ha. Maru dai yang mei ha. Pi puang sama lungc patna pang phan puk kumna dungc bam khang tu kai mu the. Karuan nang the a. Tha tat lou nang the. Mei hei. Kakun kaza ri gang tu the puang mak ma du. Kabang thu mei ni karu thu ni puang mak ma du. Ga ta lu ga. Lu guaymei za sw mak the. Tai na rian na thau ti kau ka ta tu nu. Mei za thau ni ta ri tho. Sa le sa a sa bam ya kiau rian me. Puang sama lungc patna sa dungc bam puang puang phung na dungc mak khou. Him him mei tuang la sa dan gay tuang e. Pum na khian na gay khwan ta ni me. Zang thu. La thu. Satan na ma na ai. Kumna mei ra tini hap tu ruai na the. Seitaan thu. Puan. Kapi puan na dong dong na yo. Kai mu na kumna mu tan me. Riau nang the. Mei pu nu kan de, mei pu nu kan de. Mei la rui damcloumei, suanmei. Kaganv tang twna, tiipuang lou kumna. Kum tu thu mei ti kum sw bam di. Hau e tai mu na gay, kanau, ganv nau na kai sa kum mei tu mak khe. E khou ni guay na sw bam the. Thank you e, tau rui na, nai ram yo. Suaihiam tuang, taanv bam taanv pat raumei ha. Anu pang pum rik rui ha ta. Ai sa thay mak zaeng ni the. Mi kummei ha. Hei khang suan, sap ku, karuan karuan na. Daiangmei ku tu da. Mathang lou ni. Pencil la ma dau khou ni. Ai thu. English lou sa gay na dou mak khe. Lei khou sa raumei la chang na sa kan the. Pencil lou kamei ra pat ta tho, ra pat ta bui ta arau de. MLA kummei khou ding a. Mei khou khou ni sa tu ru na kum bam da kha. Ai thu mei tuang idea tu alung khou atau suaihiam the the. Tau baihmei ri thu suaihiam la khou ni salou the ki. Kaimei ra sa a thu nei ra bi ta. Sa tu ru na MLA mei pha diu, kou kaimei gaymei kai de. Mei khou khou. Anu guay pi puang sang ma khou lungc patna dungc la ki. Hei hei, tau na lu sw bammei tuang taanv dam thu. Chair khou patna dungc na, nthau dungc hipmei mang khou ta kamei thau ding na sa na. MLA khat swna. Sa pa kan khou, tau na nai bammei pang khou. Anu guay za guay thi ru twna, ning mang kha. Mei kummei di tang lung the. Hei, karam chui the, anu guay kalum chuina bam the. Suaihiam ti chuina ti bam the. Kumna ra ti khat khat dam ni he. Kazanc na thu, anu guay hei. Sa pa kang khou. King lip le mak na. Zat khou hom ni na e. Christian na ram mak khe, custom na ram mak khe. Sa pat tu lim lim bam mak khe. Tau khou hom hom e ni. Sa pat khou nui di diau mei khou ni gay tu gay nei rai. Kumna, thangc kumei tuang gay bammei thu, niang na sa dat puni ki. Pou kai re, akai, dan kai re. Hei pan da na, lungc na, apou kai khou. Gang lungc mei dan khou, apou gang lungc mei dan khou. Sarinmei ram zian zian the, pou kai re na. Hanu guay ti pi swna. Akai re na hau sw the, pou kai re na pi swna lungc na. Tau phau hei zianmei riang khat ta mak khe. Kazaeng thu paymei kai, daihmei kai, samei ni lay khou thu. Khat na kum bam tuang the. Ai lat kan tak kan tam ni tina salou puni. Kum kai khou, bek khou twna, dukan sw puni tu sw paymei kai, ruammei kai kum. Paymei kai, daihmei kai kum. Karuan bam tuang the. Kumna tau kani karuan na bam. Kum bam e ki. Ai twna karang khat the. Tau apou kai rui na sw bammei tu tan tuan ha. Adu daihmei kai ta zianloumei samei ha. Sangai ta rui, pagang kan khou, akai parimei ti tina thu ram the. Hei, kakai pari lana twmei salou riu. Pou kai rui na, gu na, tingkum tingsaeng na, gu lou pang rui na, kai lungc ngam the. Pou rui, tau pou kan thau mei ta dai kani. Hei rui kanu ta